Meic guayna ta thuanc ku e, thuanc riu e, CK Glocal zaucna bammei kaguayna ta sei ni sister akhat ta kumna pri pana ravchammei tuang kaganv tina hei kumna laa dat cham khou. Kamei hei tabui tuang cho sa tei Japanmei tuang lat kamei hei thay tuang. Na, kamei hei Ruangmei the. Na katuang introduction ta ni, ama apa zanc nang puan chammei ganv hei zu nai e, azanc kum kaw e twmei na salou thu rey liang. Meic guayna ta neihlamei le kazauhna thuanc riu e. Azanc ruina Dingtipliu Gangmei, ai hei Banrang Tadai zaeng khou Santi le Reuben rui puanloumei na alu ganv thaymei the. Kaina ganv thumh twna ganv nai ganvmei khat twna nai e. Ai ni kum salou dat the. Japanmei tuang ni. Mpeyna gay e, character, behavior, sakhuang swmei tuang thiak hei aniu guay khang suang thu. Kaniw guay Japanese mei nunc, Japanmei nunc guay rui na kumna hian tap tap the, aniu ruina zaucloumei ganv khou ni. Kumna, tazei school khou gang ku makmei ganv khou ruina, mi tuang Japanese language hei nang interest nai gang tu ni, tabui tuang thiak khou ruina nang mei hei sam nina ning pat tuang da? Tazei school guang mak khou ruina thu Japanmei tuang lat hei thay ni, thay ni de twmei thu, alauna khou ruina anime ni cartoon tuang rana zauc thau twmei thu thay ni de tiki thu, ai rui swna thu mei Japanmei lat thay pw khou akhang tabui gangmei tuang nai pun cho twmei thu thaymei na. Ki tazei guangmei tang ruina mei Japanmei lat thay pw khou ruina akhang gangmei atuang future kasiam nuh puni samei mei mi bam khou ruina ai thay tuang the. Tazei school khou hei tabui tabui tuang language thu nai bu, taw taw sam nimei nunc guay khang? Ataw taw swna tatkeina bam thu Japanmei tuang course, Japanmei lat chammei tuang course na thu de tiki, students ruina interest naina guang e tu thei thu taw Frenchmei lat cham khang ni, cham nimei nunc khang thu kadaw chammei nai nuh the. Koreamei lat, Chinesemei lat cham ni nimei nunc khang thu aniu tuang oja ruina line laalou khang kaniw guay ruina ready khou bamna bam the taw ana. Meic guayna ta thuanc riu e sam hei kum san tha. Japanesemei lat. Konnichiwa sang de. Konnichiwa sang de na ni. Mpeyna interesting sw the. Namei hei introduce swloumei ho. Tazei school khou Japanesemei tuang language sam nimei introduce swloumei thow khou ruina line phang tuang tha. Hei ta thu Sir Dimguang ni, Sir Dimguang le Ma'am Ngekthailu kanei khou ruina thu ai thu thay tuang the. Japanesemei tuang language, any language sam nuh e samei ha ni. Twna kum ramhmei thu akumhmei thiak khou nang, Francemei tuang ni nai the, any student interested swmei tuang language nai dina. Tiki akumhna Japanesemei tuang sw sw tu. Ai cho. Ai ruina Japanmei tuang choose swna bam thu, Japan country baihbaihmei khou ni taanv phi bam thu nai bam khwan ni tiki. Ai ruina Japan choose swna bammei kaba thu, tazei tuang main objective hei good human being ni. Good human being twmei hei tazei tuang main objective the. Kumna mi hei Japanmei bam khou thu maansei guaynamei hei discipline nai e, kumna respect ni nai ngammei na ci. Kumna mi na ramh ge, aniu guay ruina country baihmei de tw bam sini, baihmei bam tat pw khou aniu guay ta zauc keylou mak ge na ci. Treat equally ni, meic guaynamei ta treat sw cham e, kumna aniu ruina taanv taanmei ganv khou kan, dui sa khou tu, safest place in the world, taanv taanv khang ni, gay liangmei bam the twna aniu sa ruina. Taw taw nang classmate samei ta the, Japanese, Japanmei lat sam bammei ganv zu daw tu nai bo? Ganv ruhna chaku, ganv ruhna chaku e tiki, kaniw guay tabui cho academic tuang activities ni, tina kaniw ta tight schedule swmei tipi zaeng ruina kan se thu laa thei namei nai the. Laaluaimei thu aniu guay mei ganv ruhna padeih ni. Ganv ruhna padeih. Oh, laaluailou e. Hei khou thay ngam tha, kaniw guay khou tei. Kaniw guay thu aniu guang suang hei twn bammei khang suang ni thay gay bam khwan the, sam khou kabam ni bam na na offline ke laa dat na ni. Ai thu offline hei kaniw Saturday khou lai na ci, na ai thu tat ni tat tang ngam ma twbi zaeng ruina hapta khou hei zeng thumh zeng ni thumh na ni online khou na rui laa tina akhang suang kaniw rui thay gay the. Acha, acha. Tazei school mei student hamh makmei? Oh, tazei school mei student ramh e. Kan se rui Uttar Pradesh mei ni, Uttar Pradesh mei nai the, Mizoram mei nai the, Nepal mei nai, kum state baih baih. Tazei school khou thu ganv zu nai na? Tazei school khou arana de o. Arana de ni. Hei khou first khou nang class join swmei ganv khou tabui tuang thiak sw bo nang, kaniw guay English khou ruina cham tuang ni hamhmei tei tabui thiak cham bo? Ai thu meic baihmei khang suang ni kazauh nian tuang. Kazauh nian tipi zaeng rui kaniw thu communication kummei greeting words kummei na thu thay the tiki arana thina thay makmei kummei thu English rui rana kumna communicate sw tuang the. Nei thu ama, apa sam nek nu thu kum san tha? Ama sa thu haha sa bam de. Apa sa thei chichi sa. Nui ni dat ni. Nui ni tang de sam rei khou o. Lat keng guay tiki thu, meic kai khang thu hei tei chap chamei di thina, aniu guay khang ruina nui ni bam tina tina ni. Na taw respect ni mpeyna gay e, hei kum thina equally Na kumna treat sw e, na Japanmei hei mpeyna gay e, na Japanmei tuang subject hei sw sw tuang thina. Nang mei tuang Japanmei tuang subject nang sei lakeina course khat thu luai the sa e. Na mei course luai the, further study kumna takei datmei tuang plan hamei de nang kahawmei tu nai de. Ai rui na ningna bammei thu, hei Japanmei tuang course akhat tat kei dat khang thu hamh khe tiki ai graduation ni, graduation luai lakina, atuang English tuang course luai laki Japan khou tatna English tuang oja khang ni, tat cham kei khang na thu ning bam tuang e. English tuang oja khang. Tabui thu cho? Japan khou. Japan khou. Ai Japan khou ai English tuang oja gat bam tuang ni, kage nai bam tuang. Na, ra rui ningmei tei thu mei tei tat khang. English tuang khou thu kumna chap chamei kumna communication sw ngam tha? Hei hakmei ramei tiki try sw bam e. Thuina gayna phangmei ni sw khou thu thona kumna salou ni the. Na Japanmei tuang hei aniu thu pura zero di the. Subtitle na zauna aniu thu, kaniw guay tuang movie kummei ni na zauc bam ta the tiki nang thu mpeyna nungaina aniu ruakna sa kumna kum bam khwang thena. Na thau datmei alau nunc guay, na tuang junior nunc guay khang language cham nimei nunc guay tabui tuang suggestion kummei tiilou nimei na. Japanmei tuang lat khou. Japanmei tuang lat khou any language. Japanmei tuang lat khou na salou the. Guang punina bammei aniu tuang junior nunc guay khou ai rui na salou nimei thu, mi Japanmei tuang lat thaymei hei rui na aniu guay country akhat tuang lat kan aniu guay rui na thay pan the ni. Hei tei aniu guay khang gengmei the samei thu country khat khou bammei le country khat khou bammei tuang connection link naimei thu language na rui ni na chi language hei key to connect ni one country to another. Kum bi zaeng rui na lang Japanmei tuang language hei learn swloumei hei aniu guay khang benefits mpeyna ni ti e. Twmei thu aniu guay rui na Japanmei lat thay rap twmei ganv khou hei tat lakina Japan khou lungclou nuh e ni. Lungclouna aniu rui na taanv phang lakina taanclou nuh e na chi. Na thow kummei nunc lairik khou gut ngam makchangmei nunc guay academic activities khou interest makmei nunc guay khang thu mi hei opportunities zaihmei ni, chance zaihmei the twmei thu. Mi bam khou aniu guay rui na Japanmei tuang lat hei, hei lat hei thaylou rap twmei ganv khou Japan tat lakina lat hei fluent swna sa bu e thei thu aniu guay khang taanv pu phang la puni. Samei thu construction work khou kummei ni, construction work khou hamhmei tei, horticulture khou kummei, agriculture khou kummei ni, Japanmei nunc khang hei taanv mpeyna taanvmei bam nai e. Lairik thay mak sini mi tuang lat hei thay tei thu kaniw mei nunc le aniu mei nunc connect swna taanv taanvmei bam ni. Nai puni mi hei, chu main objective tina hei Japanmei language India khou la patna bam hei. Mi na rap makmei Japanmei tuang language learn sw khang class khou kazauh rap twmei ganv khou aniu guay rui na mpeyna ni thay e. Gaymei tuang moral values mpeyna punctuality kaganv sinsw thaymei kummei ni, kheng thaymei, kheng sengmei kummei, kumna pam gaymei kan mpeyna mi class khou rui na sa rui ni. Kalam thu aniu tuang oja hei Japanmei lu timei thu, kamei hei mpeyna khang niamh ni niamh e, lat ni zengna sa thay e, kheng thay e, kumna aniu rui na titina na nian tan tan kanam swna nianlou timei thu kalai ta khang kung dina chi anung thu. Ke kaniw thu Japan khou bamna alau khou rui na kum train sw thau timei thu kaniw thu kaganv sinsw cha rap rap. Class khou kan kum 3 khou sa the 3 exact khou kum kaniw thu kum guang dun de. Sam aniu rui mi khou rui na punctuality hei ni khou rui na thay tuang the kumna niamh damei, kheng seng damei sam rui na ching khou nu thu bam timei thu network simei ganv ni nai tina chi. Network sina kathek thek the kazauh chui ri ri nuh ma, kakhwan tei tare tarou bam si kamei thu kalung khat si buam ma tuang ni. Aniu guay mistake nai tini nui rimh rina aniu tuang mistake tei kum change, tabui chu learn tiswlou dat tuang. Mi ta aniu guay lesson daihmei kakhou rui na learn swmei the. Class lamei ganv khou pangmei ta ni. Mi tei the gaymei mei khou Japan tuang lat khou. Aniu guay ABC thu 26 nai na, katuang alphabets ni. Kum thu Japanese mei tuang thu tabui tuang thiak si sw English le sa ta. English rui na thu alphabet the tu the thu A to Z hei kum 26. Khaklangna nai tiki. Japanmei lat khou thu script hei kathumh nai tuang. Hiragana samei hei first beginners tuang script the, kumna Kanataka samei rui na second tuang script the, kumna Kanji samei rui na China khou rui na borrow swmei tuang latkeng ni. Alphabet kung liangmei the hei Japanmei tuang lat khou. Kathumh nai tuang. Kathumh nai. Sinswmei tei kan bai bai na sinsw ngam de. Hei hiragana samei rui na casual aniu guay rui na kum lasa kalumei khou sinsw tuang ni. Kumna Kanataka samei tei rui na mansei zanc hamhmei thei ram zanc Delhi tu thei kum Delhi tuang zanc tei mei Kanataka tei rui sinsw tuang ni. Kanji rui na kum kaka khou ram zanc specific swmei zanc khou tei ni. Alou tuang. Na pammei nunc thau kummei, junior nunc guay ni, tei nang cham cham bammei nunc guay kummei, ani cham ni sa bammei kummei thu nai bo ta. Oh, tau aniu hostel khou bam cham bammei nunc ni, mpeyna than bammei nai the. Na, ai ni sam kadailou dat bam khou ni the. Oh, kaniw rui na than thanmei tu kumna, thaymei tu kum sa la bam the. Gayna bam dai samei le kanu kum sang ta. Gayna bam dai sa the tu, o genki desu ka sam the. O? Genki desu ka. O genki desu ta. Desu ka. Desu ka. Oh, ka lou e sa the tu thanmei tuang lat keng the twna din tuang. Aniu guay thu, tina sammei na sam ta tini, nu Ruangmei nu guay za hei ni, Ruangmei na hamh ke, aniu India khou na sini, ta zuakmei nunc guay thu tina gaymei da ti, aniu biak, hilly area khou bam North East sam ta the. Respect sam za ni tina rawmei kum ni. Na aniu thu, gayna bam de, oh, gayna bam de, na tu tha, oh, tu the, hei luai thina. Ki, atau hei nai pri ra kai mang khou. Japanmei lai khou hei tei kum sa tuang tha, sa de nang kum sw ra ra tei. Oh, kummei hei kum sw ra tei ni. Hei hap peyna, masei rui, zauclou mang khou niam gaymei ni, behavior gaymei khat de na, ni kumna saklou the. Peyna cham suina cham tho, English khou, Japan khou gut lana sei hei, akaina pui rui na, tazei school khou kulou pui, English khou kumna, oja khou sum da thi tai, sa de aniu ni peyna neihla puni the, aniu community khang ni, aniu guay tuang community khang ni peyna daihmei the, na rui ningmei tuang aim, tei na rui na tan nimei ni, hei guay tei, tan chuina tan patmei ni sw tho, kumna thowkumhmei. Interest naimei nunc guay khang ni, guideline ti chuina ni tiilou tiu, na salou ni, nu tei gu reymei nunc guay rui na ni. Mei tuang tazei school khou hei, language cham nimei kaguay khang thu kumna naina bam the, tuang the. Kumna thowkumhmei interest naimei nai the thu, na sei hei, akaina pui ni, school khou gang bammei sini, kage naimei nai the ni kakhou ni kumna Japanmei tuang lat ta kumna thanlou nuh the. Kumna kamei ni salou puni the. Kumna sei khang thu mi dak rui ngalou the. Meic guayna ta ni kumna thuanc ku the, akaina ta ni thuanc ku the. Na tuang journey khou peyna success swmei, anei kumna sauriu datna, pri ra tawmei ganv la tawmei sw khou na salou ni. Thank you. Thank you.